Mesaide uyuyakaldı, tüm kentte horlama sesi yankılandı. Çin'de mesai sırasında uyuyakalan ve mikrofonu açık unutan anons memurunun horlama sesi tüm kentte yankılandı. Çin'de kaydedilen ve sosyal medyada paylaşılan bir video izleyenleri güldürdü. Gece saatlerinde uyuyakalan ve mikrofonu kapatmayı unutan anons memurunun sesi tüm kentte sabaha kadar yankılandı. O anları bir Çinli kahkahalarla kaydederek sosyal medyada yayınladı. Görüntüler kısa sürede yüz binlerce kez izlendi. İşte o anlar. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.